Үрүҥ илгэни дэлэ, үлүн илгэ дэлээрэ сүөһүнү хайдах аһатаргыттан быһаччы тутулуктаах, онуоха техника күүһүн таба туһаны көдьүүстээх. Бу күннэргэ Хатас бөһүөлэгин Баҕарах хаһаайыстыбатыгар Туймаада лизинг компания нөҥүө сүөһү аһылыгын тарҕатар саҥа техника кэллэ. Сиилэс итиэннэ уотурба былаастаах мээккэлэммит күөх оту ынахтар хабыалаабытынан бараллар. Новосибирскайга оҥоһуллубут улахан техника үс суол үлэни биирдэ үмүрүтэр. 12 кубтаах емкоска оту кырбыыр, сиилэһи итиэннэ эбии аһылыгы булкуйар, ол кэннэ икки өттүнэн ыһа тарҕатар. Маннык техниканы Туймаада лизинг компания нөҥүө республикаҕа бастакынан баҕарах хаһаайыстыба ылла. Сүөһүгэ отдельно оккун биэрдэххинэ отдельно сиилэскин биэрдэххинэ кини сиилэһин сиэҕэ, отун сиэ уоҕа баҕар дьэ. Комбикорматын эмиэ сиэҕэ, онтон эмиэ сиэ уоҕа. Смесь буоллаҕына потребноһын барытын ылар. Отун сиилэһин, комбикорматын барытын бииргэ сиир. Быйылгы кыстыкка баҕарахтар 400-тэн тахса хороҕор муостааҕы иитэллэр. Аны саас өссө Архангельскай уобаластан холмогор боруодалаах 200 уулаах тыһаҕаһы аҕалыахтаахтар. Күн уһаан хаһаайыстыбаҕа төрүөх сыыйа биллэр. Ыанньыксыттар күҥҥэ 400 литрэ үүтү ыыллар, маныаха мээккэлэммит отунан аһатан үрүҥ илгэ өссө эбиллэр ини диэн үлэһиттэр эрэх-турах санаалаахтар. Быйыл 700 тонна үүтү валовай надой ыыр былааннаахпыт. Онтон биирдиин ахтан в среднем сылга 2 тыһыынча литрэ үүтү ыырга былаан туруорунабыт. Үүт ас эбиллэр буоллаҕына, үлэһит түбүгэ төттөрү аччыыр. Урут оту илиинэн тарҕатан, ол кэннэ эбии аһылыгы биэрэллэрэ. Билигин ону биир техника солбуйар. Маннык хабааннаах оборудованиелары Туймаада компания инникитин атын да хаһаайыстыбаларга тарҕатар былааннаах. Инник көрүҥнэрэ элбэхтэр. Холобура сиилэһи бэйэтэ да тиэнэн улахан бэйэтигэр бэйэтэ тиэнэн сөптөөх оннук эмэ оборудованиелаах иһирдьэ киллэрэн тарҕатар, оту кырбыыр иһигэр бу үөм иһигэр онон эмиэ бу кырдьык биһиги условиялар биир түтүн сөптөөх табыгастаах диэн. Өбүгэ саҕаттан этиллэр ынах үүтэ тылыгар диэн. Онон аныгы техника күүһүн-кыаҕын таба туһанан тиргиччи үлэлээтэххэ, иҥэмтиэлээх үрүҥ ас дэлийиэ турдаҕа. Екатерина Мосова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.